Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҟны лассы-лассы ирылацәажәоит ҳаамҭазтәи апроблемақәеи аԥсҭазаара ицәырнаго азҵаарақәеи. Убас аекспертцәа адыԥхьалан еиҿкаан аԥсуара ҳаамҭазы аларҵәара иазку аиҿцәажәара. Аԥсуара, аԥсуа милаҭ жәытәнатә аахыс инеимда-ааимдо иаарго, жәларык ирзеиԥшу, адунеи иалазмырҩашьо изықәныҟәо аетикала, ҵасла, традициала еидызкыло еилкаароуп. Аџьынџьтәылатәи аибашьра ашьҭахь арыцҳара иҭагылаз ҳаԥсадгьыл аҿы еиҭашьақәыргылатәыз шырацәазгьы, аԥхьа инаргыланы жәларык аҳасабала аиқәхаразы аԥсуара аиқәырхара азҵаара ықәдыргылеит. Уи ашколқәа рҵара апрограмма иаладырҵәарц азы рыӡбеит. Я просто думал, что какой-то отрезок времени аԥсуаа, мы окажемся на каком-то историческом этапе, где мы сами себя должны сохранить. А вот механизм сохранения, что может нас сохранить, я пришёл к выводу: только аԥсуара. Поэтому вот с этой идеей пошёл к нашему президенту. Владислав Григорьевич — это не только большой учёный, он большой человек был, это личность, понимаете, который мыслил по-государственному, он мыслил за народ. Он сразу сказал: «Давай, давай делай это». И вот только с благословения президента мы собрали писателей, учёных, преподавателей, которые из разных районов были в Гудауте, и мы начали обсуждать тему аԥсуара и каким путём ввести его в систему образования. Абызшәеи аԥсуареи шиашоу еидҳәалоуп, абызшәоуп изырҿио ауаа рхәыцра, рҟазшьа, рҵас. Ҳаамҭа иацу аҿыцрақәа аԥсуара ишанырнаалатәу, насгьы аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь ирыдыркыло аҿар ҷыдарақәа дырзааҭгылеит адоцент, аԥсуа ҭҵааҩ, афилолог Диана Шамԥҳа. Аашықәса инарзынаԥшуа, ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа иаԥшьгарала абитуриентцәа рыҿцәажәарақәа рылҵшәақәа рыла аԥсуа бызшәа адырразы астатистика шьақәдыргылоит. Ауниверситет иҭало зегьы аурыс сектор ахь ицо иахысуеит абри еиԥш иҟоу аиҿцәажәара ихеилыркаауа, рыҩаӡара зеиԥшроу. Уа зегьы ыҟоуп, иԥсыуааума, иурысума, иагыруама, Аԥсны иқәынхо зегьы аԥсшәа шырдыруа агәаҭара. Ари даараӡа уамашәа иубаша шьклаԥшроуп. Абри аԥсҭазаараҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа шымҩаԥысуа абызшәа аганахьала иузырбо акы акәны иҟалеит абри. Аашықәса рыҩныҵҟала ирацәаны иҳамоуп агәаҭарақәа. Иаҵаҳшьыр сҭахуп, ҳара ҳаилазаара дшаԥсахыз ахәыҷқәа рбызшәа адырра акырӡа ишылаҟәыз. Аԥсуа школ сынтәа 400-ҩык ахҳажьит аиҿцәажәара, 400-ҩык. Урҭ рҿынтәи 130-ҩык ахәыҷқәа аԥсуа сектор иалганы инеиз роуп аурыс сектор ахь ицо. Урҭ рбызшәа аҩаӡара ҳаракызар акәын, иҳаракӡазар акәын аԥсуа сектор иалгаз. Ирацәаҩны иҟоуп ахәыҷқәа занацәа урысқәоу, занацәа ерманцәоу, занацәа гырцәоу. Убарҭ зегьы иҟарҵоит абри еиԥш иҟоу аҽыԥсахрагьы. Урҭ абызшәа адырра адагьы аԥсуа ҵас, аԥсуа хымҩаԥгашьа, аԥсуара адыррагьы убри ала илаҟәхеит. Са исҳәарц сҭахуп, аԥсуа бызшәеи иара аԥсуареи еидҳәалоуп, иузеидымхо иҟоуп. Ҳара ҳбызшәоуп изыхьчо ҳдоуҳагьы, ҳкультурагьы, ҳменталитетгьы. Ҳбызшәаҿоуп иахьыҟоу ҳҭоурыхгьы, уамашәа иубаша. Доуҳак рымоуп аԥсуа хәыҷқәа. Убри ирцәнарӡӡом дара аинтерес ирымоу. Аинтерес рымоуп аԥсуарагьы, абызшәахь абзиабарагьы рымоуп. Арахь иззымҳәогьы ирымоуп абзиабара абызшәазы. Убри иаҵшьны иазгәаҭатәуп, убри ҳамшьыроуп. Убри ишахәҭоу амҩа иқәҵатәуп абни агәаҳәара ирымоу мыӡратәа. Иҟоуп убас еиԥш аҭагылазаашьа зны-зынла аҳәара аныҟарҵо. Иҟалозар, сааҭк азышәк абри ахымҩаԥгашьа ирҭахи, ҳараӡак арԥарцәа роуп убри азҵаара шьҭызхуа, аԥсраҿы ҳаннеиуа ҳашԥанеиуа, ҳашԥагылоу, иаҳҳәои, ҳантәоу ҳашԥатәо, аԥхьа гылатәума, аиҳаб иаԥхьа итәатәума, игылатәума, ишԥаҟаҳҵо? Абарҭ азҵаарақәа хьаас ирымоуп ирацәаны. Агәхьаа ркӡам, аҿар иаҳзыҳәаӡом. Зыԥсы ҭоу атрадициақәа ҳамоуп, зыԥсы ҭоу, ашәҟәала иаҳамҵо, аҭаацәа рҿы иныҟәаҳго, аԥхьа исҳәеит, исцәыӡыз рацәоуп, аха ақыҭақәа рҿы иахьа иҟами, ари имыӡӡазт, ари ашәҟәыла аҵара аҭахӡам, ари зыԥсы ҭоу, ахәышҭаараҿы иҟоу, иԥхоу, иубо лабҿаба, узҿыԥшыша ауп. Убри аҟнытәи абра абас иахьынӡаҟоу, хымԥада, иҟаҵатәуп ашәҟәы. Аха ашәҟәы ҳара арҵаҩцәа ишԥаҳадаҳкыло? Ашәҟәы иамазароуп методикала ииашаны аиқәыршәашьа. Аилатәара иалахәыз ажурналист Инал Ҳашыг қәҿиарала аус зуа аҿырԥштәқәа шьҭыхны, аҳәынҭқарра аргылара, уи аԥеиԥш азыхәарҭара зауа, иҿыцу аԥсуа школқәа раартра аҭахны иԥхьаӡоит. Аконституциагь ҳамоуп, азакәанқәагь ҳамоуп, инеиуеиԥшым, аха абри аԥсуара абри ашьаҭақәа аноуа ианалага, абри ҳажәлар иагьзаԥхьомызт, иагьзыҩуамызт, ахатә ҳәынҭқаррагьы уаҩҵас иамаӡамызт. Убри усҟан аԥсуара ҳа ҳзыҳәан егьконституциан, егьбиблиан, аизыҟазаашьа кодексын, абри аҭаацәаҿы агәылацәа реизыҟазаашьа, ахымҩаԥгашьа, абри ааӡара аныҟам, иахьа ауаҩы иааӡам, сҳәынҭқарра схәыда уаҳагьы бзиа зымбо, ахаҵара ду змоу, абна аҳәынҭқарра дахаургылароуп, уи проблема дуны иҟалоит. Нас шәааи ҳалаган абри ҳхарџь иазхо хԥа-ԥшьба школ ааҳартып, арҵаҩ бзиацәа наҳгап. Убарҭ ирҵааит, егьыс шықәсыкала 2000 нехьӡи ашкол хәыҷқәа иалгоит, аурыс школқәа, аурыс аерман школқәа ирылгоит, аха аԥсшәа аӡәгьы изымҵозар, абри зны 100-ҩык ҳарҵар еиӷьӡами? Баша 2000 иахьӡи аԥарагьы шәаны ҳмоукәа аҵкьыс. Убасгьы аԥсуара иазкуп ҳәа сыҟоуп, сыздыруам. Шәааи, експеримент ҳасабла, ма усҟан абри ԥыхьа Башаран коллеџь ҳәа иҟан. Иахьагьы убар акы иҟоуп, ауаҩы дааӡаны, иара апрофессиагьы, изанааҭгьы ыҟаны, иара ихымҩаԥгашьагьы бзианы, убри аопыт ҳхы иархәаны, ҳаргьы ак ҳаӡбап. Иарбан усзаалак аҟны еиԥш, аԥсуара амаҭәар аларҵәараҟны аҵаҩцәа рызнагараҿы инеиуа дымҩақәҵаҩызароуп. Атәы здыруа, хаҭала иҿырԥшыгоу арҵаҩы дазыҟаҵатәуп ҳәа еицҿакны иазгәарҭеит еизаз зегьы. Баша иҳәаӡам, еиҳаб дызмам анцәа димаӡам. Еиҳабы ҳәа изҿу, ацәашьы еиԥш илашо, аԥсуара иахылаԥшуа, акы уҵазҳәо, узыриашо, иҟауҵаша, иууша узҳәо. Абра ацәажәарақәа цон, изхарада, аҭакԥхықәра зхахьы изгода, арҵаҩ иакәу, аҭаацәа ракәу ҳәа. Сара сыбзиахар, зыӡбахә рҳәо сҭаацәа абри иԥа ҳәа рҳәоу, мамзаргьы сырҵаҩы ихьӡ иадкылан ирҳәо? Сҭаацәа роуп усҟан изыргахо. Избан, сҭаацәа аҭакԥхықәра зрыдмеи? Аԥсуара иаҵанакуала ауаажәлар срыларцазар, сиашьара срыларцазар, сырҵаҩы иӡбахә рҳәома? Мап, ирҳәаӡом. Ус анакәха, аҭаацәа роуп аҭакԥхықәра, аԥсшәа аҵарагьы, аԥсуара аныҟәгарагьы, ахылаԥшрагьы сызҭаша. Еишьара-еишьарала еиқәшәон, еибааӡон, еибабжьон, убраҟа акәын иахьааԥшуаз, уцәгьахаргьы, баба, уара уҷкәын дҽеиӡам ихымҩаԥгашьа, убра дуааӡароуп, ҳабӷа ԥумҵәан, икәымк ҟаиҵар ҳабӷа ԥуҵәеит ҳәа аб иарҳәон, хылаԥшра ирзыруан. Арҭқәа рҟын уи ҵыхәа ԥҵәатәӡам, уи мҩаԥгатәуп, аха ашкол аҟын аԥсуара закәу адырра, агылашьа, атәашьа, ацәажәашьа, аԥсшәа аԥхьа изҳәо, ашьҭахь изҳәо, уимоу иаҳҳәап, аҽыжәлан дцозар аԥхьа дзируа. Абри уахьынаԥшуа, аԥсуара здыруа уаҩы иҳәоит, оо, баба, ари ҭаацәара бзиак дааӡеит ҳәа. Аҭаца аҩнаҭа иаанагаз, ҳаи, лхаҵкы сцааит, ари леилкаара ыҟоуп, аԥсуа ҩнаҭа дааӡеит ҳәа. Амни ахымҩаԥгашьа ус анакәха, илыхшо асабицәагь ԥсыуала рааӡара лылшоит ҳәа рҳәон иаразнак. Уи акы зкым аӡәгьы дыҟаӡам. ажәлар дуқәа, жәытәтәи ажәлар дуқәа рҟынгьы иҟоуп маанала ауаҩы иааӡашьа. Инҭырҳәцааны абыржәы ула унхыԥшылан, абри угуп уара, амҽыҩ ҳәа акәымкәа, инахыкәша-аахыкәшан амни уеилыркаан угәы цәымҟьаӡакәа ҳәашьа. Убригь ԥсуароуп. Иара аԥсуара закәу, абри абриоуп ҳәа уналахны афилософиа ду ахәыҷы исырҵоит ҳәа уалагар башоуп. Уи еицәоу ҟауҵоит. Хабыгә сҽыччоит ҳәа аӡы иаиршьит рҳәеит, аԥсуара исырҵоит ҳәа ушаҿу, уи иакәым ахь икылугоит, ус акәым, уара ухаҭа уаԥсыуазароуп, ухаҭа иныҟәугозароуп, ухаҭа уаԥсшәа, уцәажәара, ухымҩаԥгашьа, уҽеилаҳәашьа, ухәыцшьа, уеиҿартәышьа, иарбанзаалак аҟын уара уныҟәгаҩызароуп. Иашаны ишәҳәеит, аҿар иахьа ҩынтә-хынтә иаҳангьы аҭахра рымоуп. Избан, атәым ҳәынҭқарраҟны ицаны аҵара рҵозар, абри дрылыҷҷаауаз са саԥсыуоуп ҳәа иҳәаратә еиԥш, ихала аӡыр игартә еиԥш, избанзар, иџьыба иҭиго иаԥсуа паспорт иҳәоит дшаԥсыуоу акы. Убри шьақәирӷәӷәароуп ҟазшьала, уаҩрала, лхымҩаԥгашьала, ламысла. Уи аԥсуаа зегьы даҳхаҿуп Аԥсны аамҭазы ицаз. Даныгьежьуагьы ҽыԥныҳәа имамкәа дгьежьыроуп. Аԥсуа-абаза конгресс аҟны имҩаԥгаз аиҿцәажәара ахыркәшамҭаз иазыӡбан лассы даҽа еиԥыларак аиҿкаара, уаҟа аԥсуара аиқәырхара апроект шьақәдыргылоит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ.